Olamaz. Tüp bitti. Pul biber geliyor. Heyecanlı bir an. Merhaba sevgili seyirciler. Açık Hava Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sizler için. Güzel şöyle üzeri patlıcanlar kızarmış, zemininde bulgur pilavı olan bir ikili hazırlamak istiyorum. Açık Hava Mutfağımda sevgili seyirciler 3 tane patlıcan, 2,5 su bardağı pilavlık bulgur, 1 çorba kaşığı pul biber, biraz acılı olsun dedim. 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 adet domates, 1 soğan, 1 biber, tuz, karabiber, zeytinyağı ile hazırlıyorum pilavımı sevgili seyirciler. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyor ve tenceremizin içerisine hemen doğramış olduğumuz soğanı ilave ediyorum. Soğanlar, şu an benim doğramış olduğum soğan yeni mahsul soğan, taze, kuru soğanın yeni çıkanı sevgili seyirciler. Gayet de güzel olur yemesi. Domates, roka ve bu soğan biraz da sumakla, zeytinyağı ile güzel güzel böyle salatalar yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Şöyle ekmek banmalık olursa var ya, tadından yenmez. Kırmızı soğan da olur, bu soğan da olur. Çok güzel olur sevgili seyircilerim. Hemen şimdi bir tane büyük biberim var. Bu biberin herhalde yarısı yeterli galiba. Ya da şuradan biraz daha alayım. Pilavımızın tuzunu burada soğanların üzerine ekliyorum değerli seyircilerim. Neden böyle yapıyoruz? Bu yöntemi yaptığımız zaman soğan çabuk yumuşuyor ve lezzetleniyor. Ondan dolayı, yoksa o diri diri hali kalır ya, tuzunu verip de kavurduğunuzda o hal kalmaz. Daha çabuk yumuşar ve lezzetlenir aynı zamanda. Ondan dolayı tuzunu verdim. Soğanlar şöyle bir güzel kavruluyor ve peşinden hemen buranın biberleri ekliyorum. Önce sebzeleri kavuracağım, sonra bulgurunu vereceğiz ama domates haricindekileri. Biber ve soğanlar önce bir güzelce kavrulacak, lezzetlenecek, sonra bulguru dahil edilecek içerisine. Bulgur pilavımızın önce bir lezzet kaynağını hazırlıyoruz. Soğan, biberler bir güzel kavruldular. Tuzunu da eklemiştim. Bakın görüyor musunuz? Kızarmış biber ve soğanlar çok lezzetli olur değerli seyircilerim. Sıra geldi salçaya. Domates salçası olur, biber salçası olur. Hangisini seviyorsanız onlardan yararlanabilirsiniz. Hatta biber ve domates karışık da yaparsanız güzel olur. İkisi de yakışır buranın içerisine. Şimdi biberle birlikte bir güzel salçayı kavuruyoruz. Salça da kavrulduğunda güzel lezzetli olur yemekleriniz. Mutlaka biraz kavurun salçalı yemeklerinizi ki lezzete bürünsün. Çiğ kalmasın salçası. Ondan dolayı söylüyorum. Evet, şimdi salçası da kavrulduktan sonra sıra geldi. Döküyorum. Müsaade var mı? Bulgur ve pul biber geliyor tenceremizin içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. 2,5 su bardağı bulguru tencerenin içerisine aldıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum sevgili seyircilerim. Bulgur yıkanmalı mı, yıkanmamalı mı diye bayağı sorular soruluyor. Ben bulgur fabrikalarına gittim, ziyaret ettim, gezdim. Gerçekten tertemiz yıkıyorlar. Yani bir kez daha yıkamaya gerek var mı? Gördükten sonra yıkamadım. Öncesi ben de yıkıyordum. Pırıl pırıl yıkıyorlar hiç el değmeden. Son derece güzel, sağlıklı. Ülkemizde özenle hazırlanıyor çünkü bulgurlar. Ondan dolayı ben yıkama ihtiyacı duymuyorum. Ama isteyenler, çok hassas olanlar var. Onlar mutlaka yıkasınlar. Gönül rahat ediyorlarsa. Evet, şimdi bakın efendim, salçayla bir güzel bulgurlar buluştu. Değerli seyircilerim. Şimdi şöyle karıştıracağım. Sonra buranın üzerine domatesini veriyorum. Domates de lezzet verir. Bakın, güzel yaz mevsimindeyiz. Domatesini de koyalım ki güzel şöyle lezzetli olsun. Domatesiyle bir çevirelim. Hafiften bir domatesler pişsin ki güzel lezzetli olsun diye söylüyorum. Sonrasında su ölçüsünü birlikte ayarlayacağız.
Oktay Usta patlıcanlı, domatesli, güzel bir bulgur pilavı hazırlıyor sizler için. Bulgur pilavımızın rengi çıktı ortaya. Çok da güzel görünüyor bakın. Şu andaki güzel görsele bakın. Kıpkırmızı, iştah açan güzel bir pilav oldu. Suyunu verme zamanı geldi. Şimdi suyunu vereceğim. Bakalım kaça kaç vereceğiz. Birlikte paylaşacağız şimdi sevgili seyirciler. Şu anda birinci bardağı döküyorum. Toplamda 2,5 bardak bulgurumuz vardı sevgili seyirciler. Önce 2,5'u bir dökelim. Şöyle döktüğümüzde birebir oluyor. Bir karıştıralım. Şimdi kaynamaya başlayacak. Bu niye nazlandı? Acaba tüp mü bitiyor? Canım, ne yapıyorsun? Biraz yavaş güç gönderiyorsun. Azalmış galiba. Şimdi birebiri verdik. Devam edelim. 2,5 koyduk. Bu 3,5 oldu. Su. Şimdi sizlerle paylaşacağım sevgili seyircilerim. Bulgur pilavında şimdi 2 metot var. Böyle tane tane mi seviyorsunuz, yumuşak kıvamlı mı seviyorsunuz? Ona göre ayarlayacağız. Şu anda 3,5 bardak buraya yeter gibi duruyor sevgili seyirciler. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Sonra patlıcanları kızartıyorum. Sıra geldi patlıcanları kızartmaya sevgili seyircilerim. Evet efendim, şu anda patlıcanlar kızaracak. 3 tane patlıcanımız var. Hemen tavamızın içerisine yağ koyuyorum. Yağı dökeceğim. Sevgili seyirciler, kızartma yaptığınız zaman patlıcan, kabak, onların yağını güzelce süzdürün. Soğuduktan sonra kavanoza koyun. Bir sonrakinde tekrar kullanabilirsiniz. Yağınız temiz kaldığı sürece. Çünkü hep temizlemek lazım. Dibinin tortusunu koymamak gerekir. Temiz olarak muhafaza ederseniz bir sonrakinde tekrar kullanabilirsiniz. Evet, şimdi patlıcanları alacalı olarak soyacağım. Hemen yağımın altını yaktım. Pilavımız kısık ateşte 10 dakika pişecek. Ara sıra karıştıracağız. Bulgur pilavı pirinç pilavı gibi değildir. Arada bir karıştırmak gerekir bulgur pilavını. Şimdi verdiğimiz su ölçüsünü hemen paylaşayım sizlerle. 2,5 su bardağı bulgur koymuştuk. 3,5 su bardağı şu anda su koydum. İhtiyaç olursa bir yarım bardak daha veririm. Ama şu an için iyi görünüyor. Bakalım kısık ateşte yavaş yavaş pişerken şimdi patlıcanları kızartacağım. Arada bir pilavımı açıp kontrol edeceğim sevgili seyircilerim. Şimdi önce 1-2 tane yağ atalım. Isınmış mı yağımız? Bakın. Görüyor musunuz? Isınmış. Şimdi patlıcanlar yağa gelirken ne yapıyoruz? Yakın mesafeden bırakıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet, bunları 2 seferde kızartacağım. Çünkü tek seferde kızartamayız. Sevgili seyircilerim, onlar orada hemen kızarırken diğer patlıcanı da doğrayayım. Eğer ki full doldurursam bu defa kızarır ama ve lakin bayağı bir yağ çeker. Yani az yağ çekmesinin detaylarını inşallah sizlere anlatmaya çalışıyorum. Patlıcanlarımız bakın şu şekliyle kızarıyor değerli seyircilerim. Görüyorsunuz. Buradaki püf noktalarından bir tanesi de ocağın biraz performansıyla da alakalı. Eğer güçlü bir ocakta kızartırsanız yağ çekmesini de önlemiş olur. Şöyle fazla yağını süzdürerek alıyorum patlıcanlarımı. Sonra da pilavın üzerine vereceğim. İsterseniz üzerine benim gibi yapabilirsiniz. İsterseniz de ben pilavın içine karıştırıp seviyorum derseniz içine de karıştırabilirsiniz. Kızarmış patlıcanları pişmiş olan pilavın içinden bahsediyorum sevgili seyircilerim.
Evet bakın patlıcanlar kızardı. Aldım yağdan. Hemen diğer geriye ayırdığım patlıcanları da sıcak yağın içine alıyorum. Pilavımı kontrol edeceğim şimdi. Evet, derin bir tava tercih etmelisiniz. Yüksek ısıdaki patlıcanları attığınız zaman taşabilir, risklidir. Aman Allah korusun. Oraya dikkat edelim. Şimdi pilavımızın kapağını bir açalım. Hemen bir kontrol edeyim. Sanki biraz daha suya ihtiyacı var. 3,5 su bardağı vermiştim suyunu. Dördüncü yarım daha vereyim. O zaman 2,5 su bardağı bulgur, 4 su bardağı su. Ölçümüz netleşmiş oldu sevgili seyircilerim. Böyle açıp ara ara karıştıracağınız için arada bir tuzuna, sertliğine bakabilirsiniz. Su ihtiyacı olursa suyunu verebilirsiniz. Hiç problem yok. Kısık ateşte ağırdan bir 5 dakika daha verelim. Demlene pişsin. Acele etmeden. Ağırdan. Güzel. Şimdi burası pişiyor. Kontrol edeyim, çalışıyor mu hocam? Canım. Yaşıyor musun? Olamaz. Tüp bitti. Ama mutfakta çareler tükenmez. Yedek tüpüm vardı, hemen takacağım onu. Sevgili seyircilerim, şimdi bulgur pilavımızın kapağını açıyoruz. Güzel demlenmiş, buharı çıkıyor. Sevgiyle hazırlanmış güzel bir pilav oldu. Yiyenlere şifa olsun diyoruz inşallah. Güzel. Şimdi pilavımızın kıvamını sizlerle paylaşayım. Tane tane bakın. Yumuşacık bir kıvamda olmuş. Sevgili seyirciler. Evet, şimdi patlıcanlarıyla buluşma anı üzerine dökeceğim. İsterseniz şu karıştırma anında patlıcanlar ile de karıştırabilirsiniz sevgili seyirciler. Şimdi bir tavanın içine doldurup ters çevireceğim şimdi onu. Biraz su ile ıslattım. Hatta ben bundan çevirebilir miyim? Bakayım. Ölçüsü kurtarır mı? Kurtarır aslında, evet. Buradaki tavada bakalım, bir deneyeceğim. İnşallah ters döner mi bilemiyorum. Bir risk alacağım. Şöyle pişirdiğim tencerede ters çevirmeyi planlayacağım sevgili seyirciler. Olmazsa da problem yok. Hemen kaşık ile servis tabağına alacağız. Eğer düzgünce çıkar düşüncesiyle burada hemen şöyle üzerine tabağı kapatayım. Bakalım olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlı bir an. Oldu. Oldu da yana doğru oldu. Güzel oldu, yana doğru oldu. Olsun, problem yok. Önemli olan burada servis tabağını almamızdı. Evet, güzel. Şimdi hemen şöyle kenarlarını düzleyelim. Evet. Şimdi sevgili seyirciler, üzerine kızarmış patlıcanları hemen serpeceğim. Gel bakalım canım. Şöyle bir güzel. Vay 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 vay. Güzel, şöyle patlıcanlar geliyor. Şöyle biraz da yanlardan dökülsün. Sevgili seyirciler, güzel yanında bunun şöyle bir cacık olursa gerçekten güzel olur. Cacıkla birlikte servis yapın. Güzel sarımsaklı bir cacık olsun yanında. Koyu kıvamlı şöyle sofralarınızda güzel bir lezzet olur ümidiyle hazırladım. İnşallah efendim hazırlamış olduğumuz patlıcanlı ve bulgur pilavımızı beğenmişsinizdir sevgili seyircilerim. Ben elimden geleni yaptım. İnşallah sizin mutfağınızda, sizin elinizden daha lezzetlisi, daha güzeli olacaktır. Bu temenni ve dua ile veda vaktimiz geldi. Efendim bu güzel lezzetleri dostlarınızla paylaşırsanız, bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık.